Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer la revue de presse akini neɣ d acu d-wwin iǧurnanen neɣ iɣmisen ass-akini n wass n 4 mars 2020, ladɣa ɣef leqdic icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Ad d-nawi d acu i d-wwin, ladɣa Compétition, Liberté akked Le Buteur, anda uɣalen-d akken ma llan ɣef temsalt n usleɣmay Zelfani, Yaman Zelfani, i d-tewwi la JSK, meɛna i tugi la DTN, akked diɣenni la Ligue de football, akked la FAF, ugin ad qualifien, ugin ad qeblen d l'entraîneur i la JSK, ɛla ḥsab-nsen, axaṭer ur yesɛi ara la licence CAF A, akken s-qqaren, d yiwet la licence i iḥebsen azal tura acḥal, en 2017 i teḥbes la CAF, ur d-ttak ara les licences akini, umbeɛd ayakini tura Zelfani ur yezmir ara ad yexdem dakini, ilaq ad yawi la licence akini, ur yezmir ara ad yexdem l'entraîneur. Ɣef wayakini wwin-d awal ɣef temsalt-is, amek i tetteddu ar zdat, ɛla ḥsab-nsen, iɣmisen akini, ladɣa Le Buteur akked Compétition, i d-yennan belli ɛla ḥsab ayen slan sya u sya, nnan-d belli tanemhalt n la JSK mazal-itt teṭṭef deg Zelfani ad yeqqim d l'entraîneur, bla ccek, ɛla xaṭer imḍebbren n la JSK ẓran d lxedma lɛali i ixeddem, u diɣenni ttwalin imahat ar zdat ad d-tuɣal, ad d-tili tifrat n temsalt akini s wudem nniḍen, ama comme secrétaire, ama akken t-id-nenna iḍelli, imahat pourquoi pas comme joueur. Axaṭer ur ilaq ara ad nettu belli Zelfani c'est un jeune, meẓẓi, d ilemẓi, ncallah ad t-iwefeq Rebbi di la JSK. Dɣa ɣef wayakini, Le Buteur, dɣa en particulier, yewwi-d yiwen l'entretien yid-s, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna di les pages internes, di la page tis rebɛa n uɣmis akini, yenna-d akkenni Zelfani yaccordé-as-id un entretien, u yenna-d belli l'objectif-ines ad tfak la JSK di le podium, d wagi d l'objectif, mbeɛd imi akken teẓram Mass Crif Mellal yebɣa ad tawi championnat la JSK, meɛna tamsalt temlilit-nni contre CRB ibeddel imahat leḥsabat, donc akka i d-tettwalim dakini, di la page akini, l'entretien akini, yenna-d Mass Zelfani: j'ai senti une grande mobilisation et détermination chez le groupe, je suis confiant. Yenna-d diɣenni: je le redis, ma non-qualification n'est qu'un détail. La page du CRB est tournée, les joueurs ont retenu la leçon. En plus d'El Toubal, Boulahia sera aussi absent. Le match d-iteddun contre l'USM Belɛebbas. La victoire est obligatoire, donc, contre Belɛebbas, ɛla ḥsab akka t-id-yenna, donc, ɛla ḥsab iɣmisen akini, ihi, tamsalt n Zelfani ad tekfu d'une manière ou d'une autre, akka d-ttwalim, il est à la une de, à la une les deux journaux yakini, u ma d Liberté tama-s yewwi-d ɣef les entraînements, la reprise, anda xeddmen leqdic, ttheggin iman-nsen i temlilit ara d-yilin ass n lexmis akin i zdat-neɣ s azekka, azekka, bɣiɣ ad d-iniɣ, azekka n lexmis, 5 meɣres, deg unnar umenzu n novembre, anda la JSK tuḥwaǧ ad d-rzun imsebɣiyen-ines neɣ les supporters-ines bac ad d-ilin ɣer tama-s. Ulac d acu nniḍen i nezmer ad t-id-nini akka ɣef la JSK. Nezmer kan ad d-nini Qqlen imyuraren akked le staff technique, qqlen ɣer les entraînements, l'ambiance, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen sya u sya, ladɣa srabes n taywant, la JSK, la cellule de communication, qqaren-d belli kullec yetteddu akken iwata. D acu kan, l'USM Belɛebbas, u ilaq leḥder ameqqran, ilaq ad terbeḥ la JSK, mulac daɣen ad zeɛfen les supporters, axaṭer ḍemɛen ad d-tuɣal la JSK ɣer wemkan-is, wa taẓ ar zdat, bac ad d-terr amkan-is i s-tewwi Sṭif abrid akini, axaṭer en quatrième position la JSK, ilaq ad tuɣal ɣer podium, umbeɛd ad teḍmeɛ imahat ad tawi championnat, neɣ ad tfak deg umkan wis sin, neɣ ma ulac akya wis tlata. Akken teẓram, amkan amezwaru d wis sin yesmeḥ i trebbuyaɛ ara yawin imekwan akini ad leɛbent la Ligue des champions africaine. Ma d tis tlata, amkan wis tlata, yesmeḥ i terbaɛt ara t-yeṭṭfen ad telɛeb la Coupe de la CAF. Ihi akkagi, d waki kan ara d-nawi ass-akini ɣef la JSK. Ma tebɣam ad d-nawi kan akka lexbar, ayen yeɛnan daki tamɛict neɣ daki di temdint n Tizi Uzzu, yeqqel-d ciṭuḥ usemmiḍ kan akka d axfifan, axaṭer tewwet yiwet ugeffur s diḍelli deg yiḍ, tekka-d akka ṣṣbeḥ-agi yewwet-d kra, sminici-d akken qqaren s teqbaylit, sminici-d, c'est des gouttelettes d'eau dakini di temdint. Ma d tura akkagi, yella ciṭuḥ, llan ciṭuḥ isigna, mais ulac ageffur, neḍmeɛ ad d-yuɣal akken mačči kan ad wwent terɣula, ilaq ad teḥya tmurt merra, ad ṭṭerḍqen leɛwanṣer, u diɣenni ad d-yali ṛṛbiɛ, wa d-tali lɣella. D waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-agi di tṣebḥit-agi-ni. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ deg iɣmisen nniḍen i d-iteddun ar zdat, ar tufat.